Ing'orita Olaikooni TV. Ashe taa oleng, aitoomon intae oleng aitoki ake tena TV ang Olaikooni. Aitoki ake ajoki intae karibu oleng enaa eniyiololo oshiake enikias, kias imbaa ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naaret iyiok orng'ejep lang enaa eniyiololo oshiake enaa enikindipa ataas toonkatitin kumok. Najoki ore pee iyieu nitum ena kiteng'ena nitum kuna baa kumok oleng ajo sinanu naa piilotu alo aitereu ang naa kajoki ake shomo dii YouTube ing'oru Olaikooni nironya ajo sinanu naa piilotu alo aitereu ore ake piitum nironya subscribe nirony orkiti tuala oshi otii ine paa ore enkata nikipik ividioi naijo kuna naa ekiliki ake ekintodol YouTube automatically. Kiimakita imbaa kumok oleng neton oshiake agira ajoki intae eton ake etii kulie baa naagira aaponu. Ore ividioi naabayie naa nkuapi aimaka nkuapi naatudung'okito apa irmaasai inkarn ajo sinanu naa piilotu alo aitereu nemanya kulie nememanya kulie naa sidai oleng teneyiolou iltung'anak ooti enkatini ang iyiok kira irmaasai. Aitoki ake aitoki alotu ake toovidioi naaponu aimaki oleng enkatini weniking'ua apa osinaitie likiimaitie kira olosho lormaasai. Amu ore oltung'ani lemeyiolo eneing'ua neidimayu oleng peemeyiolo eneloito. Neeku ore oshi tena kishon naa sidai oleng teneyiolo oltung'ani eneing'ua neyiolo oltung'ani enetii neyiolo oltung'ani eneloito. Naa aisidai naa ina oleng teneeku naaji ekiyiolo. Ore taata naa aimaki imbaa general, imbaa apa sidain naayiolo naas irmaasai nees inkera ormaasai ajo sinanu naa piilotu alo aitereu ormonekie apa oitodolu ajo ore ele tung'ani naa ormaasani. Amu ore apa kibulu iyiok naa keetae inkiguraritin neetae dii imbaa ake naimaki inkera ormaasai ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Eji neji ore ninye oltung'ani ormaasani lemeyiolo ajo enkiti kiguran apa amu ijo makiguran najo apa irmaasai inkera ormaasai eji koleng'ae lido ale nelelek oleng ime ormaasani ilo tung'ani obaya amu entoki apa duo ormonekie apa oitodolu ajo ore ele tung'ani naa ormaasani netubulua tentoki najo ilashumpa setup olosho lormaasai. Kaji aning apa eji ore kibulu iyiok naa keji ake eji koleng'ae lido ale ole kashembe ashembe shembe muyo amuyo muyo ntaa antaa ntaa menye amenye menye koyio akoyio koyio yokiyo ayokiyo yokiyo mboi amboi mboi lande alande lande kanyia akanyia kanyia shike ashike shike shike gilai agilai gilai manoo amanoo manoo korgol akorgol korgol eiting'o aiting'o eiting'o endapana enker inyi sasa. Ore ake pee oltung'ani lemeyiolo duo apa teina rishata imbaa naijo nena naa elelek oleng eji ilo tung'ani eitu naa ebulu te setup olosho lormaasai. Amu keetae apa nena baa, eetae iloyietia ajo sinanu naa piilotu alo aitereu, eetae endung'et erashe, eetae inkiguraritin apa anaa enkukuo apa nikinguran kira inkera kutitik ajo sinanu naa noo narrida, eetae apa entoki naji narrida kumba nemekure apa eyioloi ajo sinanu naa amu ore taata setup wenkishon natiiki taata nemeekure eishoru. Kake keetae apa nena tokitin. Neetae entoki naji yeyio naigor, enkiguran apa nikinguran kira nkera naji yeyio naigor ajo sinanu naa. Eetae sii dii apa tongue twisters ajo sinanu naa nkuti kirorot ake nairori ajo esoi nairrabalakino enkop irrabalakinoyioki. Naa nejia apa eji tenetemi ajo teneyieuni netemi ajo ayiolou ele tung'ani tenaa kormaasani le dede. Naa kejokini tejo esoi nairrabalakino enkop irrabalakinoyioki. Oh ore ake pee ore naake peemira ormaasani duo obaya aiting nemindim atayiolo intokitin naijo nena. Eji akitikiti etasha maing'oru olchani likinkitagat. Ore intokitin naijo nena naa intokitin apa duo naabulu inkera ormaasai eiteng'enate neyiolou neeku ore pee tejo akitikiti maing'oru etasha maing'oru olchani likinkitagat nementoki ina nagol oleng amu entoki naa nitubulaka, entoki nitubulaka. Intokitin naijo nena eji ekintoki arrinyo aitoki apuo aiteng'en inkera ang tenetum erishata ajo sinanu naa piilotu alo aitereu. Paa ore ake peyie etum tenitum erishata naa ore intokitin naijo kuna YouTube naa eisidai amu mepuku ena toki tene keton ake ajo sinanu naa, naa ore dii ninye itii engarri naa indim aing'ura aing'ura ore irura indim aing'ura nintoki ake arriny siadi indamunot ajo sinanu naa ajo ayiolou ajo kanyoo doi kai doi apa kaji doi apa king'ua. Kaitoki alotu tiae rishata mainosa ajo sinanu naa maimaki iloyietiaa. Kaitoki alotu maimaki iloyietiaa amu keetae apa iloyietiaa oogoli, oogoli oleng neetae iloitakwenisho neetae apa kulie tokitin naaji inkala ajo sinanu naa negoli apa nena oleng amu ore pee ore oltung'ani omanang'u naa ore peinosieki inkala naa kegoro neeku ololarrabal. Naa tine apa itobiri oltung'ani neishunye neeku keetae iltung'anak oodup inkala nemegoro ata tenejokini aa kake egoro taata iltung'anak lekuna olong'i amu medup oleng, medup oleng kuna baa onaikununo imbaa duo tiapa. Naa ekintoki ake aponu aimaki nena. Neya apa naa ore inkala eya neimakini ajo sinanu naa imbaa naagoli, naagoli naa keetae otaata, eetae otaata eeta oshi taata amu ninche nena entoki apa najo ore apa inkala naa ninche oshi taata ejo inkera ekuna olong'i mchongoano ninche oshi taata ejo inkera mchongoano. Eji ekinchongoai aitagor nedoli tenaa igoro nilimu sii doi iyie aiko taa nejia. Neeku ore duo eyia kayieu naimaki nkuti baa ake imbaa apa naa ninye naitabautua olosho lormaasai ene. Entoki naji enkanyit. Ore apa kibulu iyiok nejo irmaasai enkanyit nabar kishu. Enkanyit ake nikiya eniado. Naa ore ena toki naji enkanyit nemeetae nemeeta enkinyang'a ashu iropiyiani nintayu pee indim naaji ataa iyata enkanyit. Naa ore enkanyit naa ninye eji osul. Naa ninye eji oloip. Ejo irmaasai ai keeta oloip, keeta osul, keeta enkanyit. Nejo kulikae keeta oldau ajo sinanu naa oldau. Ore apa kibulu iyiok naa ekiure oltung'ani pooki botor. Araki oltung'ani moruo, araki oltung'ani kitok. Aa tenidol ore pee ira orbarnoti nira ormurrani piinang'are oltasat oloito tenkoitoi naa ore peekidolu ninye naa keiwuang aton amu keyiolo ake ajo tenaa ira oltung'ani letipat nemigiroo. Enkirorokino niroroki ilo tasat ninosaki ilomon nikinosaki ninye naa tenaa keetae bata tedukuya nikiliki naa tenaa keetae bata tenchoto ning'ua iyie niliki. Intokitin naijo nena ajo sinanu naa piilotu alo aitereu naa ina apa tipat oleng orkuak laijo ilo. Naa ore pee igiroo oltasat naa entaboi apa torrono. Elelek itum irng'oncho araki elelek ideki. Neeku ore apa inkera kutitik oltung'ani pooki oti naa meeta nchere ore enkerai neyanyit oltung'ani botor, neyanyit oltung'ani kitok, neyanyit entomononi, neyanyit orpayian, nebulu olosho. Ore entoki nayiolokini olosho lormaasai naa enkanyit, enkanyit. Neton ake ore hoo duo amu epotoboine netapaashate imbaa kake ore entoki naji enkanyit naa entoki etipat. Ore kuna olong'i naa idol ajo ore pee ore inkera nemekure eyanyit iltung'anak botorok, iltung'anak kituak, meyanyit enkitok, meyanyit orpayian. Naa kayieu naliki intae oltung'anak ooti ata intae iyokiki abaya inewueji. Naa ore piibayaya ajo sinanu naa piilotu alo aitereu inewueji aaku iltung'anak kituak naa iyieu siintae neyanyiti intae. Eji ore taata enkerai e kuna olong'i tenedolu oltung'ani naa keyieu nepaash aisik peemiroroki. Nemeeta meeta entoki niponiki oltung'ani teniroroki, enchipai ake nitodolu ajo eji ore dii ninye ata enkirorokino naa entoki naitodolu ajo keserian enkop. Amu teniroroki oltung'ani nedol ajo ira oltung'ani letipat nikiyiolou doi naaji amu eeta apa enabaikino olorere pookin. Ore kuna olong'i netu enkirorokino meekure eyieuni enkirorokino. Eneisulaki inkera naaji inoosilan, eibaitie nena enkirorokino. Naa ore ilo naa ormonekie obo lorkuak lang', ormonekie obo lorkuak lang. Naa sidai teniroroki oltung'ani nigiroo alo amu meeta aitoki nincho nemeeta ajo sinanu naa piilotu alo aitereu entoki nilau araki niking'oriki tenkaraki iroroko oltung'ani kitok. Mairorokinoto ilewa, mairorokinoto silan, iltung'anak kituak oltung'anak ooti amu ormonekie ilo obo lorkuak lang. Yiolo enkae toki, eetae apa enkanyit naa keetae apa iltung'anak oyanyiti oleng. Enkaputani, ore enkaputani naa oltung'ani letipat, ore oltung'ani naa keyanyit enkaputani enye. Neyanyit ajo sinanu naa piilotu alo aitereu enkaputani olaputani. Neyanyit doi ajo sinanu naa enkanashe olalashe lenye. Neyanyit olalashe enkanashe enye. Eetae apa naa kejo ore dii ninye otene eyake nining ilewa ejo ai atejo duo inoontoyie ang. Inyoo ina? Aitodolu ajo iltung'anak oyanyit, iltung'anak oyanyit. Neeku ayieu najoki intae sidai ina oleng. Neyanyita iltung'anak osintani isintan, neyanyit osintani esintani enye. Ajo sinanu naa ore doi ninye apa tiapa naa ore mikincho esintani ino endaa. Naa tenikincho ninye neipang' pee itum iyie aing'oru endaa ipang'a ninye. Orgilata ayiolou aajo ara nanu olele gilata naa ore ajo sinanu naa ntoyie ilo gilata pookin nayanyit. Nayanyit amu nkanashera ainei. Naa pasa taa ayanyit orgilata wormarei ajo sinanu naa. Neetae apa iwueitin naijo nene nemeekure edupa te kuna olong'i. Naa ninche kijoito emaing'urai amu tenikinyial iwueitin naijo nene naa torrono oleng. Mayanyitata. Eji omenyaaki irmaasai aitayu apa entoki naji patureishi. Agelu ake oltung'ani leme ninye olorgilata linyi, leme ajo sinanu naa olalashe lino, nijo ore ele tung'ani kaitaa patureishi, oltung'ani liyanyit aiting'. Entoki naji enkanyit. Aimaki ake taata te penyo amu ore naa dii ena tv ang weleleng'oti naa keji ololaikooni naa enkikoo naa ina. Kayieu duo taata naimaki penyo aikokisho ajo matonyorrata mayanyitata ajo sinanu naa mayanyitata iyanyita oltung'ani oti orbotor. Ore doi piidol oltung'ani ajo iroroki nigiroo alo. Naa tenimiata araka nosie dii ilomon ata teneidorropu nikiyiolouno. Ore sii taata ajo sinanu naa ele tulet lekuna olong'i amu kepuoi netumoi toosukuuluni, nkilikuanishore oltung'ani tiaki ira eneng'ae, ira oleng'ae pee amu idimayu naa olalashe lino, idimayu naa enkanashe ino nemeekure eetae nena baa tekuna olong'i. Katejo taa taata kaimaki penyo amu ore naa ele leng'oti naa ololaikooni naa katejo duo taata kaimaki enkikoo peno pemeeku naa keji iyiok pemeeku naa olaikooni leitu naa ebaya enkikoo. Kigira aiteng'ena imbaa eton kiata nkumok nikiyau kake ore te taata nayieu naitabaiki ine najoki intae kaitoki ake alotu maimaki tenguton nena baa enkanyit. Oltung'ani apa oiririkino neyanyiti neureini nkiyieutie ajo sinanu naa amu mekure edupa mekure edupi oleng entoki naji enkiyieu naa ekintoki ake aponu aimaki amu ore apa enkiyieu naa oltung'ani laa melotu ninye enkang ino eitu elimu lasima nelimu naa tenelotu pemeetae entoki naishori nepiki enkare kule aitushulaki nebukokini inkejek peemelo pesho amu oltung'ani lenkanyit oltung'ani lianyit naidip ajo emaibung'a osul emaibung'a enkanyit mayanyitata nikiyiolou irpolosien lang ajo ashe neekintoki ake aponu ajo sinanu naa piilotu alo aitereu aimaki nanu taa Stephen ole Nkosira enaa eniyiololo subscribe dii ronya ake subscribe nironya orkiti tuala oshi otii ine paa ore enkata nikipik ividioi naijo kuna nidol nikinteng'ena nikireto ningerr siiyie comment ino ashe oleng nemayian intae Enkai.